Chief ni sɔri kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. Di so labi yi. Wali ku kpi ni liɣiri kani, wali ku kpi ni liɣiri kani. Ka hali ka ŋɔ ti lahi paai ninsala, ka a kuli lahi ka ŋɔ kuli lahi kana ti bɔri dira ni o zaŋ chaŋ ti yi yɛla ŋɔ ni, ka di gba lahi nyɛla liɣiri kani. To naa ni bɔri li shɛm. To maa ŋuna yaa, man di ku zani ya. Dindee zani ni man chaŋ ti ʒi kaaya bee n-vɔri ko. N yi liri maa chaŋ ti tibi n maŋa ni niŋ lala. Don man ni kpalim ʒiya ŋɔ, di ti a kpalim mali man kaman zali. Biɛri din mimi a yɛn bɔhi biɛri shee a kana ti paai kamani tiŋbɔŋɔ ŋɔ ka ti waasi misi gooni ni takmis. Wahamba ni foreman baa ni. Hey, hey, foreman baa! Foreman maa ŋuna ya yoori ka bo zooya. N kamina ni n ti pahi a suɣili yi dam maa ni yɛla yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ. Biɛhigu puli di ku tooi niŋ ka ninvuɣ maŋa naai. Ka yirima, yi ni mali hankali n-nya ka o yina ti zaya maa, yina n-so kum mali yi zaa ka yi ʒiya maa, yi lee yɛn zaŋ o kɔhi yili ŋɔ maa zaŋ tin ya bee? Yuŋ maa ti sa bi gbihi, hal biɛɣu ŋɔ ni neegi bɛ chaŋmi ti zaŋ dɔkta na ka bɛ ti yul o. Tɔ! Ka dɔkta maa yul o ka sabi tima ŋɔ maa ni ti da. Foreman! Foreman! Hey, foreman! Chief ni bɔɣa yɛn ko. N ŋɔ tam maa ti kɔrila gampaŋ ni. To dunia kpɛrigu ŋuna, chɛliya ka ti yi dinni. Dunia kpɛrigu ŋuna, chɛliya ka ti yi dinni. Ka tumla Naawuni ni puhi ti tuun shɛli ni ti tum. Kaman alahichi zuɣu. Ka bɛ chaŋ ti yɛli ni bɛ yɔri ba yɔri shɛli maa, tinim din ni saɣim. Hal o yi nyɛla n talahi nira, n nyɛla ŋun yɛn sɔŋ o. Dinzuɣu lala nir maa ŋuni n-nyɛ ŋuna? A bi chani makaranta, n vola paɣaba sɔŋa ka yɛn chani ni a mili a paɣa paɣaba maa ka a mili duu maa nyam ʒiri duu ka n yina maa a mili limi ka di be shɛm maa. Kuɣu shɛli la sarigi maa kpɛma nti yeegi a shikuru nɛma ka tum yili ŋɔ tuun shɛli din beni zaaha a wumya boo? Eh? A wumya boo? Ka wɔbigi bila n-yi sɔŋ ka mani n yɛn bɔra n-tira ka a dira ka mani yɛn bɔri dira n chɛri nɛma maa n chɛrila nɛma maa a ni lan gari n Kpɛma nti yeei nɛma maa ka tum tuma n ka lahi yɛn yɔri a shikuru yoli. N ka laɣiri yɛn yɔri a shikuru yoli. A koli maa ni boli doya maa ka shɛɣu din doya maa ka shɛɣu din doya maa a ka alaafee bee a ka alaafee bee maa ni shee bɛ ni maa o ka bi bɔri ni a ku bukaata shɛli maa yi ku lahi bɔri ka yɛri maa bɛ Dana dana lala. To, di na ku niŋ lala. Eh, tambaŋ ni dapali maa ni kani maa, ka ti dee ti puhirila jiŋli dee m-bahiri o zuɣu ni ti zaŋ o chaŋ dee gbala ni jirankowa. Ti ni ti yɛn nya ka o kirigili m mini ŋɔha maa ka o yiŋ kanna. Ti ti yɛn nya ka o kirigili. Eh, O kpimi. O bi kpi, eh, ti puhirila jiŋli m-bahiri dee kum zuɣu tambaŋga, tambaŋga dapala. O dula tia ŋun bɔŋɔ, a zindoo dula tia luna. Ai kai. Baafa yibo yɛli ti kpira lala. Ka yɛli ti di niŋ ŋun bɔŋɔ a dolo yɛtɔɣa, a bi yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛli. Di zuɣu doli shɛli m-pun mali o. Ai, di ka yɛlibu dama ayi m bi mi li shɛli. Ka wula lu ka o lu lala? M be a zindoo. O mi na vuhira. Gafara ka n nya, gafara. Ti ma soli ka n nya o nini polo. A gba ni ti ku lan ti ni wula a malila tim yɛn niŋ niŋ o. To ka fama maa. Ah, wai niŋ maa ka din ka o yiɣisi maa. Waya. Ma yi ha yɛn ti de yɛn ti turoti ma turoti yɛn ti zamzam ka niŋgbura kaagi ka o kana ti ko nyɛ bin ku zaŋ so ku zaŋ piɛlli ka bori jee bari o zuɣu. Tambaɣinga dapali maa n kani ŋun ka ti dee ŋun ka ti puhiri jiŋli. Yirima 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 ka n taɣi soli. O o zɔrila lala. Ai, n ba fa gba di lan bɔri ni a baŋ wahu tiba ni be shɛli wani la. N waya. N ni yɛm na di ka alaafee. Ka bɛ pili so sɔŋ piɛlli nyɛ ka bɛ pili. Ka bɛ pili so sɔŋ piɛlli muli maa di nyɛ nyini waya ka a niŋ. A ma la yi niŋ shɛm. Ma ma di a nyɛ ŋun. Ka ka ti ban kulo sɔŋ baŋ wa ka wula ka ti yɛli. Ai ka di mali so saɣiŋgu. A wula o doo nyɛ o ni chɛchɛ lu. O ni nyɛ o chɛchɛ o ni kpiya ka bɛ ti puhiri jiŋli. Ko kana ti nyɛ lala maa ya, ka Jeremiah. A jiŋli ko yɛn kpe ka tuui bɔŋɔ maa zuɣu. Ka jiŋli kai. O nyɛla kumaya ka lu ka o so saɣim. M ba fa, di saɣiya naa ni mali tiŋ dabba zuɣu. Naa Akai akai lagba tofu lagba tofu wala. Mu shiba na li nya zuɣu biɛɣu lani ŋɔ ka nyin ka o nyɛli naa mali ti dabba zuɣu ka paɣaba bɛ dina yaa zuɣu n diri bi maŋa bɛ Ka waya ka ka ŋuna yɛn kpalim ti zaa yɛn kpimi. Afurafo nyin kuli yɛn kpɛri kpɛbu zaŋ mu shiba kpɛbu ka chɛba di ka yi lahi yino ni yi ti saɣim yi ti niŋ ku niriba ba ma ni ku chɛmiya ma pala ŋun kpira. Waya so bɛn kpalim A bi wumdi ma la naŋ na ti tam la ni yɛli a ni kulli nafsin zaikatil maut, nyɛvili kam nyɛla din yɛn lam kum. So bi yɛn kpalim. N ba fa, pa so zaŋ ta a waazu chɛmiya, a na mi nyɛ ma waazu ni, a na mi nyɛ ma waazu ni, o bɔhi a ya chɛm ka chɛma n chɛfiri. N jɛbiri n jɛbiri n jɛbiri zaŋ ya jɛba jɛba. O waati o zɔrila kpibu. Ban bi zɔri kpibu ban ban bi bɔrila kpibu yɛltɔɣa zaŋ yɛla jɛba. Naawuni ni mali tiŋa zuɣu. Naawuni bɔri dua ya. Naawuni bɔri dua. N jɛbi Naawuni. N jɛbi ti yɛwuli ni bala. N bo Naawuni a bɔri jɛla n bɔri li. Naawuni ni mali tiŋa zuɣu. Ayo ti chɛni o ti yaa chɛni bia ku jɛ ti paam. Paɣasara n tuhi gbaali pam. Haba, eh? Mang be gale. Bum da bu yoma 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 yoma. Kasai. Eh, di mang be gale. Eh? Da ma pum da bu yoma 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 yoma. Kele kele kele. Za ti go wula ka ti duma kurla. Kuma ta ka tila ka yiro ka nyɛla bin niŋ ma. Kuma ka tila ka yiro ka nyɛla bin niŋ ma. Oi bin zobo kɔɣili ŋɔ n chɛ bi naawuni a nyɛ wa chɛ wa chɛ wa lala a chɛla ni ni wa chɛ ŋɔ naawuni bɔ a tuma a ku tooi nyɛ ka zɛta shɛli din bɛ din nyɛ mi ni ka nyɛla ka zɛta shɛli din nyɛ de kum yɛltɔɣa nyɛ nyɛ kɔɣili ŋɔ. A mi ku tooi bi di. A mi ku tooi bi di. Sokam sokam zaa bɔla bi zaa ni nyɛ bin viɛlli. N shɛla da n shɛla da. A chɛla da to ma chɛla da. N shɛla da ka nyɛla ma. Ma chɛla da. O kɔɣili ŋɔ. Shɛjɛ bɛ zuɣu polo la ya. Zuɣu polo la ya. A ti ma kura di doli n bala a ku tooi bi di. A kuli labi la yɛn nyɛ ti bi niŋ lala a ku yi maa yɛltɔɣa yɔ shi ka a mi di. Naawuni n tira ŋun la nyɛ ŋun deera di ti kana ŋɔ maa shɛli zaŋla suɣulo to a ni kuhiri shɛm ka ti wali ma jiŋɔ maa to ka Naawuni yi zaŋ a maŋmaŋ chaŋ ka a niŋ dini o bi pahi n suɣulo o bia maa ni kpi maa gonda ka ku yili maa ka a kana maa to o ni kuhiri maa din ka a niŋ Kpibu maa yaa o kpiya o ku kpim maa ka a chɛ ti Naawuni. Naawuni n tira Naawuni n dira a kura yɛn ni ti gari wula a bɔri ni kuhi gba ti ba ti zaŋ a bia bala maa ka ku bia bala maa ti zaŋ a bia bala maa a kuri la ŋmani a ti yiri la ŋmani ni Naawuni mali. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wai ba fa garma. Laura mala musu lala. Ai to. N ka ti bi wumdi ba suura ka kuhi ku nyɛ ya ni wula. Tamma ga bi ma ni kima. To din ko la ku kura hal so ka to ko go jama. Ka ti kana ti la yiro lo pa so dom na onu ko gba go gba. Ni so ti chɛ ti Naawuni. Naawuni n tira ko. Pa suura ya ko ba ti ba. Tambanga. Tambanga. Yili nyɛ ko fɔɣu maa. Shɛla. Din boo di ŋuniya. Wumba. Din boo ŋuniya. Shɛli ti Naawuni. Din ka a tooi niŋ di puuni. Bi guya na chɛra ka a zaɣisi na ku chɛ din ka a yɛn niŋ. Kuku maa koko. Afa maa ni wula ni tambaŋga gba yɛn kpimi. Bɛ kɔɣili ŋɔ ti kpiri lim. Ŋɔ yɛn kpi. Bɛ kɔɣili ti kpiri lim n-kpi wula. Ni Naawuni Naawuni chɛ ka o suhu dɔni binshɛɣu kam ni niŋ maa Naawuni yiko m-bala. Yɛlim ka n wum. Bafa, maa nyɛ ya. Yɛ maa nyɛ ya. To. Ni yino bi nyɛri so buɣim. To. Yɛ bɔbili ka n zaŋ kuhiri ŋɔ maa. Hali ka n da pali gonda kani ŋɔ yɛli muɣisima ŋɔ gba. A zindoo paɣa bee piriba? O pamala sɔɣu n-zaŋ pa n yɛlimuɣisiri ŋɔ zuɣu ni ʒiya nintam bi ŋmaari n nini ni. Nintam di bi ŋmaari n nini ŋɔ ni. A ni a shiri ku yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ n gba ni yɛli li zaa zaŋ tab a ni di. Ni Naawuni yɛn baŋ o ni yɛn niŋ yɛtɔɣa ŋɔ shɛm, amaa pa shɛli din na ʒi paag o, lala maa din paag o gba. Ninsal ka yɛlli paara. Ninsal ka yɛlli paara. Niriba ŋɔ maa ŋɔ a chɛri bi ti Naawuni. O ku tooi chɛla kumsi m-bahi o ku tooi chɛ kumsi di gaŋ maa m-bala. Naawuni zuɣu kaman ŋɔ a yi zuɣu nyɔ yi zuɣu pahi. Ka tiri zuɣu maa yi bɔri bari ka ti tɔɣi zuɣu. Ka tiri zuɣu yi bi bari ka ti tiri zuɣu. Ka lahi yi mi la ka lahi yi mi la yi yɛn dɔɣi ka o bi nyaŋ ka wula. Naawuni ni bɔri Naawuni ni bɔri. Nina! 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 Zaŋ bi na ka dam kura ba! Zaŋ bi na ka dam kura ba nina! Mama, nina, nina, mama, mama, zaŋ taɣa, zaŋ taɣa, zaŋ taɣa la, zaŋ taɣa la. Nina! Nina ku zaŋ ku chɛ ka nua kaɣimi, zaŋ chɛ ka nua ku kaɣimi. Nina! Nina! Ku ku niŋ ku chɛ ka nua ŋa larigu, chɛ ka nua ŋa larigu. Madam diha daa ashibiti ŋɔ maa ni maa kaman yin kanna ti zahinda ma wula n-kpi n-nyari li kaman o ni tooi yuuni pa kum shɛm maa viɛnyɛla be o daa superb. It's Yes, yeah, they like this place very much. Yes. Yeah. And you ask them why they like it so much. To ni boli chaɣi yi yurili pam maa, that she's helping them too much. So the complications during pregnancy, she takes care of them throughout the pregnancy. They take good care of them. That's why they like Madam Diha's place. Yes, that she's so caring and loving. Yes. Yes, yeah, I heard that before. It's good to hear. Good morning. Morning. Nah, yeah, let's not. Abacha! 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 Na, Abacha m-bala. Ti di bɔrila dɔɣite. Eh. Wai. To, ŋuna. Ʒini. Ʒini maa. Ŋun zo ka ti kana kpe. Yahundana shaabi shia yɛltɔɣa. A ku dɔbi bi kpaŋ ka ninsalinim zaŋ bɛ yɛla n-gu ka kpe Ghana. Ka pa paɣa ni yɛli zuɣu ka daa di zuɣu a naan ku kpɛra yoli. Eh, marhaba. Ngwanya, ngwanya. Ma jama, jama. Ma jama. Jima, jima. Don't be afraid. A niŋda ni boli maa ku fo maa noli bia tibo. Ani jɛri ŋun ka a yɛn tiba a buri o mi ka tiri. To di saɣaya. Wula. Zuɣu ku pahi daba shɛm ti bi gbihi a ko n-shi o luɣi kam kogo ka ti tibili Dagbanli hali nti ye ka zaŋ o na ka ti kpahi ka ti ʒe nti zaŋ o na ashibiti ŋɔ ni ka ti yɛli ŋɔ ti zaŋ o na ki ti yuli o sɔŋ ti. To laa kandiŋa ka ti kana ŋɔ maa ka o ko ni ŋun bi kanna kpi to zuɣu ti ni ku paai na ŋɔ maa di kpanila yi sani. Daddy has come to various feeling of general bodily pains. Pain all, Pain all, the, all over the body. Okay. Then I have to do a checkup. Okay. Yeah. All right. So sausage na, sausage na. Get me out. Mama, mama. Baba kura. Mama, mama. Nyɛma a kuli bi chɛ ka o yula ti kuli yiŋ ka a bi gbihi ti yɛn chɛmi sɔŋ nyɛma ka a kpi ka ti gbi bɔɣili A fulo zaŋ yɛla a fulo ku nawuli bɔtuma a nyɛma jama jama a nyɛma jama jama la so yi wo muso ye lawa ne kun ye wa kele ɲɛ ko wa alo alo jɛnɛ ma na. Hey, fuma nwale. Ay. A kpɛna dɔɣite sani ŋuna a bi yɔri furi. O jɛrimi ni zuɣu maa o ni chɛ. Di biɛrimi, di gba lan biɛrimi, di gba lan biɛrimi. Di di patimi, di patimi, di patila. Dɔla maa pati maa. Di piri lala ka di yihi doro maa ka chɛ a. Nyɛ wula di biɛrimi. Nyɛma kum ka zɔbu hoo. Ai. Nyɛma a yi diri so tahi gbalaŋ la a na mi n kali n bala maa ni a yɛn kuli na. Akai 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 mana zo a ye ko. Ai. Ye ko ti yina ya. Mama mama. Ye ko zaŋ a gba ti yɛn zaŋla a gba ni. Doro yaa n-bala zuŋɔ ni. Can you ask how long he is sick? Eh, doro maa ni niŋ a zuŋɔ daba ala n-bala. Good 6 months. 6 months? 6 months. That's too long. African man. Why? Wula, ni wula, bole chɛ ka doro ŋɔ mala chira ayɔbu ka a zaŋ do yiŋa. Why you don't come earlier to do a checkup? No, wula ka a bi daŋ kandina ka gbubili do yiŋa hali ni chira ayɔbu. Tini mini ya kpe damli tira ni la kpaɣa tima Dagban do tima maa ka tini daa bɛ niŋda ka di kuli tara. That he doesn't like going to hospital. He's treating it locally. Locally? Locally, yes. And he doesn't see any changes. That's why his friend has brought him today. Yeah, that's good that you bring him. So I give him a medicine. And yeah, I hope yeah, it, it's very late, but I think it can save him. Okay. Ni yiri bi zaŋ O bi zaŋ na ana n kpi. Ai an fila zaŋ yɛ kɛ ka chɛ ŋun yɛn kpi n di n biɛri ma ni bɛ kpi. A chama Bari ai biɛri ka bi kpaŋ na a bi yɛn kpi mi. Ee bari n ku nyɛ n bɛ n pali ŋun yɛn kpi n kabila ni yɛn kpi n chɛ o mi naawuni. Kum ka zɔbu. To nyɛma a nyɛ gbaŋ ŋɔ ti shɛŋa dɔkta ni yɛli ni yi dam bala a nyɛla bɛ o yi dali ka i valli di zaa prescription n bala maa di zaa wuhi din yɛn vali shɛm a nyɛla An bɛ bi o wuhi ti shɛŋa din bala maa bɛ Eh, a chaŋ drugstore din Oh, n kɔri ka fɔ Eh, ka fɔ a noli ʒiya bɛ ban waha di shɛli bɛni di varila di vaanila dahin yini buta ka shɛli vaani dahin yini buyi dibayi yi buyi ni dibayi yi buta a nyɛla Ka bi yɛn naai sabi a yuli ni binshaɣu bɛni ni a chaŋ ti sabi a yuli ka kana ni bi yɛn deegi a liɣiri ka a sabi gba tim shɛŋa zaŋ ti ŋɔ. Kala bala is asking about the health insurance. Does he has an health insurance? Has he an ID card or? To doctor ni bɔhi a ni yɛli shɛli maa health insurance la ka a yɛri maa ni a mali di photo zuɣu maa. A mali. Man ʒili. A yi kali ŋuna di ku tum tuma. Man ʒili. He doesn't. Ti ka. He doesn't have. Yes. Di bɛ ti yaa. Ma bi mi. Din ŋuna yaa din ŋɔya ni din kani maa din ŋuna di ku tooi tuma a ku tooi nyɛ tima maa yoli ashibiti ni shee a chaŋmi ti da a yi malila photo zuɣu ŋmaa maa To. to din ŋuna a naan tooi nyɛ tima maa. To. Yeah, he has to give his urine after 2 weeks when he take the yeah the medicine, and then we can do some checks about yeah, his urine, and then we can see if he is ill or not. Okay. A wum doctor ni yɛli maa bɛ o ni chaŋ n ti da ti ŋɔ maa vali bakɔi dibayi to bakɔi dibayi maa ka o zaŋ o dulim n kana ni ka di lan zaŋ kpe laboratory n ti tɛsi n nyɛ nya doro maa ni taɣa shɛm. Gbaŋ yɛltɔɣali maa. Ɛhɛn, di shɛli tima ŋɔ maa. Alo ŋun dun. A dulim. Nyina a Ma ŋun dun. A kai di ma zi. Na kai di kai. Nyɛma niriba bɛ sambani maa ni di zuɣu zaŋ An chɛnya. duli la maa zaŋ niŋ ko ni zaŋ. N dun yaa ka le zaŋ kiti ne ma i yɛ ti chɛ ti da timo. Ti na mi ti yɛ ni chɛ da timo kile ni zaŋ dun ni va timo ma zaŋ dun na. No no ka duli ni. Azindo. Azindo. N zo Azindo. Afa a yuli booni bo. Tambanga. Tambanga. Zaŋ zo Azindo chaŋ. O n ti da tima ku dolo yulimo ka o vaandi tima maa. To. Ɛhɛn. Yan ka ti. Dan dan dunga. Yan dan tɛlɛ ni naa ne sabi. Okay. Dan tɛlɛ naa ne sabi. Ayo. Okay. Ba yi nyɛ saha gba ni kana ti kaaya. N nyɛ o vaandi o tima maa shɛm. Ni ka ti kaaya. See, some of our people are difficult. Yeah, you are sick down for 6 months. And then you are treating it locally without going to the hospital. It's the way. Ka dɔɣite ti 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 gbaŋ. Ni ti da tim. Ma mini ʒiya ŋɔ kobo jɛri jɛri shiiri n daaji fɔli di kali shia duuli yɛn zaa ka o kali ni ti da tim ni de ni tam fanda ni ni fanda ni ni nabio. Ni o nya alaafee zaa o nini kahiri. N zo ti bi mi ti yɛn gbaai shɛm. N zo tambaŋga man ni nyɛ shɛm yaa ka ti yi di paagi alahaʒi. Alahaʒi ŋuni? Alahaʒi buu pii kulikuli. O naan ku ti ti liɣiri ka chaŋ ti tib o. A ti chanimi ti nya a. A gba ni bɔhiri shɛm. A gba bi zaba. Ka lee chaŋ bɛ o. Tɔ. Bɔhim nya alaafee zaa. Ka duri mi. An daa yɛli maa biɛɣuni n san bo liɣiri maa ti a maa o mi bee o biɛɣuni maa o mi Biɛɣuni. biɛɣuni biɛɣuni Liɣiri. A nya ya Alhaji, man ku mi ya ŋɔ zaa kpe kana Alhaji. Ni kanna kpe ŋɔ maa nyuri tii maa, di biɛrila ya ŋɔ nima yi ku gata ka bi tiriti ma ka turi ma. Ka tura. N ku turi ma ni kore la n-nyɛ maa ka n kanna Alhaji sani ti nyuri tii. Nyama di garigi ba maa mi bɛ o domin man mini a zosimli ŋɔ maa gom waligiri ti bɛ ka lahi yɛli. A yɛn buba mi bo, a ni buba bɛ o. M bɛ n buba yaa yim bi yɛla ni yaa yim bi yɛla ni. Laa niriba maa. Ɛɛn di garigi ba. Bɛ kamina kpe. Di garigi ba. N di garigi ba doo. To. Alhaji, yaŋɔ nim maa bi ku yimi turi mi ka n kanna a sani turi. Turi maa n ku gati Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Wai. Bismillah. Ti kana ka ma zaya ka tiri buhi ka yi. Pɔhimba dakwali. Dakwali ba. To nya. Ma alaafee ŋuna. Alaafee. Wai. Ni ti zuɣu zuɣi. Naa. Naa. Wai. To. Polo yi ti zɔri wuntaŋ ni n-tɛhi shɛli n-doli. Lala n-nyɛ li. Nimmohi paati ka ti gu kana ŋɔ. Azindoo, o barigu maa maa mi di nyɛla. Eh, haba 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 haba. Ti bam mi jia. Niŋ Dagbaŋ tima la di bi nyɛ nini. Ka ti zaŋ o zaŋ chaŋ ashibiti ni. Hali o yo, o na bi yiɣisi. O na bi yiɣi. Lan dina ku bahirimi. Ka ti zaŋ o zaŋ chaŋ ashibiti ŋɔ ni ka bɛ ti saɣim tima ti ti. Ti ni zaŋ laɣibihi shɛŋa chaŋ maa di zaa bi ŋubi naali. Ti zaa to nimaani zuɣu n-ʒiya ŋɔ, man na su o gba. Ka binshɛɣu din zaa beni ti kahiya, to ka ti bi je ka yɛli to m-pa taali wuntizɔriba na beni. Ka yi m-bɔŋɔ ŋɔ, ka ti kana paaya m-pa shɛli Naawuni ni zoya nambɔɣu pii gba ʒe ti nambɔɣu. To, ka bɛ sabila gbana a bɛ nya? Ayi. Ayi. Tambaŋda wula. Binshɛɣu bi muɣisi ma ka o paɣa maa ni kpuɣi ma koliyanim zaa zaŋ kɔhi ma. N ŋɔya tambaŋda chɛliya binshɛɣu kam ti Naawuni. Naa maa ni mali li ti ti, a gba a yo. Don kaman liɣiri a la laasabu ka yi bɔra. Yɛlimaŋli m min o chaŋ maa, ti chaŋ ka bɛ ti boli liɣiri ŋɔ, o bolila silimiinsi. To o ni boli silimiinsi di so n-di ʒiya n-goligi li. Ka di ŋɔ chɛ ka n nya. To. O mini Azindoo ni ʒiya ŋɔ ti zaaha yi kpɛrila m-bala ka di biri pam. O di ti, oi, Kɔbisi yopɔin na ni pihinu. Kɔbisi yopɔin ni pihinu. 150. Kɔbisi yopɔin. To la kɔri goli maa. Ka ka. Di bi niŋ bɔ zuɣu. Kɔbisi yopɔin ni pihinu. Wai Alhaji na n pahi. Ŋɔ din ka yɛtɔɣa shɛli maa mi bi o naa ni mali li titi. Ami. Naa ni mali ti di nyɛla yi chaŋmi n ti da tima maa ka liɣiri maa poogi nyin labimiya na. Ti pahi shɛli maa mi bi o. To. Zuɣu. Nyini, nyini, bɛ pun yɛli ni a kamina alahichi yiŋa nyuri tii, nyini ŋɔ. To, eh, dini m-bala maa. Zaŋ ya chaŋ maa mi bi o. Nɔri paaya. Ajindo, ajindo kpimi. Ajindo ka bi yɛn ni o kpiya ka bi kana maa. O bi kpi. Ajindo kpiya. O bi kpi kuma yaa. Ni o chaŋla ashibiti ni. Alhaji. Ashibiti. Alhaji. Azindo. Ajindo. O chaŋla ashibiti ni. A yɛ ni ka bo liɣiri ka tiba ni bi lan labi. Alhaji n gba ni chaŋ ti nya ni chaŋ ti nya. Ajindo ka a ku nya o chaŋ chaŋ ti nya Ajindo ŋɔ. Yo o bi kpi o bi kpi. Ui, amaa Alhaji ŋɔ mali suhukpeeni o. Nyama, o bi kpe duu. O bi kpe duu. O ku timla ŋɔ n kai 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 kai. N zaŋ ta. Ai ai ai. Nyama m bo nia. An kana Alhaji sani maa nti yɛn niŋ tam na nti nyuri tii maa, an nya ŋɔ laa viɛla. An kana ka a tuuri maa alahaji tooni laa ka bi tuuri ninsali ni o zo bee? Ti kura ŋɔ lala ka n lee ku tuhi a ŋun zɔri a mi ka a niŋ guŋguŋguŋ chaŋ alahaji sani ti nyuri tii ka ya naa bi nyura. Nimaani. Ka ka ŋuni? Ka n tuhi alahaji. Ka ŋuni? An yɛri ma ka ŋmari bee kparima maa n bi bɔri an yɛri n bi yɛli ni bua. A'a. An yɛri ma ka n bi garigi a maa ka a di a tuuma ka tuma. Nyini, nyini. Ah ah. Na nya n to o zan ne mama. Wula ka a be sham. Ti chama ti da ti ti. Ah. Gafara. Oi, amaraba. Amaraba. Baya. Zara. Na. A niŋgbuna maa nya wula. Alaafee pa kana bɛ o. N da guhirila de tambaŋ mini de wunna. Tambaŋga o mini wunna bɛ na bi kana. Yaɣa nyɛma. N bela Alhaji sani ka bi kana ka Alhaji tiba liɣiri liɣiri pam bɛ zaŋ chaŋ ti da tim na ti ta. Maa lala bi biɛla. Ka alaji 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 soma na fɔ n zaŋ laati yɛli n chaŋ ti da ti n chaŋ ti zaŋ bɛ shɛli polo laati paɣaba ai Tamaawuma ajindo Dakoli ye ajindo a nya ban bɔŋɔ maa ya bɛ yɛla bɛ biɛla ka bɔŋɔ zaa ka bɛ tiba liɣiri maa ka bɛ mali chani n-ginda Azindo ti na biɛla tima maa dabi yɔɣu Yɛlimu. Yɛlimu. A bi nya ŋɔ o bolli shini livin kuni diɛn vali asibashi di bɛ yi wuntaŋ ni di bɛ yi yuŋ di bɛ yi Ka daa di zuɣu ka bi niŋ kpula dibaayi ŋɔ niŋ. Na a nyɛ ka baŋ ni lala ka di vanda to ŋɔ mi zaɣ gaŋa wun asiba a baŋli bɛ o yo yuli Azindoo baŋdira. Peter Suleji. Din ni mali ho noli ni maa. Din ni mali ho noli ni maa. Peter Suleji. Ami zaɣ yinga asibiti o zaɣ yinga yo. To ŋɔ maa din mini din bala maa di vandila buyi yi. Kpaŋ nyɛ free. Ni ŋɔ kpaŋ nyɛ free. Azindoo mi va o mi tima o. Ka luɣuluɣu. Yɛlimo Luɣuluɣu ŋɔ yaa ti kom yɛlimo. Ti kom nyɛli. Di gba yɛn nyuri m-bɔ. Tambaara. Dini ka tiri yɛn duli duli maa ni maa yɔ. Ayi. Tambaara. Nyɛla binluŋ piɛlli bela di puuni. Yɛlimo alahiʒi n-ti ti laɣ Alahiʒi shɛli. ti ti laɣ kpana mi kɔhi yobu. Ka lahi chɛ nyɛ duuya. Di saɣi tima maa ni ŋuna. Di Chɛ chɛ yi di. bi guui ki zaŋ tima ka zaŋ sɔŋ. Azindoo ni ala ka alahiʒi ti ba. Ni kɔbisi yobu. Ala kɔbisi. Kɔbisi yobu, kɔbisi yobu. Kɔbisi yobu. Ŋmala jiri alahiʒi ti ba la liɣiri maa pam di paai kɔbisi yobu ni kɔbisi opɔi ni pinu. Kɔbisi opɔi ni pinu. Ti kpiri lim. Ŋuna pichi yɛltɔɣa maa ŋuna mi. Ŋuna pichi yɛltɔɣa maa ŋuna A nya n yɛri ma shɛm maa n bi bɔri la A nyɛ biri yɛn zuma maa nyɛ o. A nyɛ ŋun bɔri maa Azindoo. Kɔbisi opɔi yo. Zaŋ chɛ ti tima. Nyini. Nyini. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai. Alhaji. Nya ni nya kan su ti san shɛli. Ayi haba. Ka na na kike ya na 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 nya bil nyɔri na. To n yɛlim yɛn kana ka zaŋ ma kpe azindoo yiŋ maa ni ka n ti lee kaagi o ningbuna maa nyɛ din nyɛ shɛm. O ai di ŋɔ maa ba tuhi n gɔn ya shɛli. Ni maa ka n gbari chana. Ai. Wannan. Alhaji gbam. Na na ti daba ayi na kike ya haba gafara gafara gafara. Man na nya alhaji ka mini alkawli la zuɣu ka o dee. O kana ŋɔ. Man daa yɛli yɛn ti ya di pun paŋ ya n daa ku ti ma. Na n dee Ya ma ti chama. N zuɣu ti cham ka ti kaagi o ningbuna maa bee wula ka n yɛli mi biɛhigu ŋuna. N valiya. N vali zaa man kpa n gurim ni wuntaŋ bia ka waɣila lan pii voli. Ai! Oya. Gafara. Wai. Boya. Date maraba. Dot. Dot ma ne dot ma. Date maraba. Boya boya. Ah, wai. Ne kana nyɛ ka bahiri lari shɛm ŋɔ maa ŋuna. Taɣabu kana zaa. O to n bo fɔ n bo fɔ. Na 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 ti gbira bi o ka ningbuna lan bɛ o la. Di sɔ di sɔ. Na ma na ti gbira bi o. Alaafee biɛni. Tin daa chaŋ ashibiti maa o mini silimiinsi maa n-daa deei gbampiɛla maa ban daa zahim ti maa. A nya ka yi kuli che ka kuli advice na. Waya di ma din che ka n ku doli na maa di dama ti daa taai ti ma ka wahi din yɛn vali shɛm a mi a tooi doli li lala bee. Yin daa ku ti gbaŋ maa ka ti zaŋ chaŋ ti dana yaa. A nya Gafara ya. Gafara ya. A nya di ni maa. Ya gafara. Imaraba. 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 Ai ai di saa ka puri ni shɛli ai di saa. Ai di nu yɛda. Zaŋ na ko ʒini. Ka kan fo ʒini. Wai azi. Karumuya. Dɔkta gba paami na. Wai na ŋun nyɛ ʒini. Na na Dɔkta. Na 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 ka yi wala na na. Amma din bɛ shɛm maa mi ti ban bɛ tiŋkpansi tibiri tibiri ŋɔ maa a so yi ku kana ashibiti ni ka a tooi tim maa di tu na doli ti nyɛ nyɛ shɛm yi ku kana maa tiŋkpansi maa. Ai, o paɣa ka ba waa ka o boli yuli. Dɔkta, na kpaŋ maŋa, na kpaŋ maŋa, Naawuni ni sɔŋ, Naawuni ni sɔŋ a. Oi, dɔkta kpaŋ bi maŋ ja. To ma ti nyɛ bin yɛn daa chaŋ ashibiti yin kpaŋ maŋa bin bɔhi a yiŋ lamba ka a mi a yi bi mi o ti bɔra o ku tooi baŋ a ni o ni ti gbahi ti kpaŋ o maŋ shɛm. Wai alaji. Alaafee pa kana bɛ o. Ku biɛla ya ka alaji kana. Na sɔŋsim. Na ayi aba yim din yɛla ni. Alaji naan ti sabi naan sabi naan sabi. Puya ka kpaŋ yi. Ayi ka yi di saha. Man ku biɛla yin ka o ti kpɛna ya kaman so na fom man mi ti nya bia. N tiɛha n kula de niŋ yɛltɔɣa waɣala ni kana ti nyɛ ka a ni kahi bi shɛm ŋɔ maa kuli doli tima maa viɛnyɛla. O ni kana ti nyɛ ka di sa dina biɛni o na vaani di sa wei pali na wei ti labina ma ti to lan le Di kara di tina ni zaŋ de ni zaŋ dulim maa dulim maa di tima nyin zaŋ na ka ti lan lihi dulim maa. Ma di yɛn zaŋ ka di paai de. Di sa ti yɛn taɣa ti shɛli ka ti lan taɣa yaha ti mini lan pahala ŋɔ maa ka ti paha to di ŋuna di na sɔŋ. Amin amin. Ayiwa ka a bi biɛla zali soli. Azindo, din biɛni yaa yi tooi biɛla ni nyɛ yi kpɛrila n dakoli ni bo liɣiri tooi ka o zaŋ ti ta domin bari ŋuna han ku doya ŋɔ maa liɣiri kan dira ka a lee niŋdi biɛla biɛla. Dɔkta di ŋmanila a nyɛmi kobo jɛni jɛni ka ka firili silli kani dakoli ni bo ni bo liɣiri ti dakoli ka o zaŋ ti ta. Ni piri maa ka bin tooi kom ti alashi na. Di zuɣu ni yɛri ŋɔ maa n kuli ni yiɣisi di niŋ yi chɛ ka dakoli kana ni bo liɣiri tooi ka o zaŋ ti ya ka a wun ni sɔŋ a wun ni ti alaafee. Ayiwa mɛ ya. To ni ma pun ya alaji na n kulli. Amin. Yindila suhu ya ka ti ku paya ŋɔ daa lahi ni dɔɣita. Ba. La ka boli ma. Dama dɔɣita n ku bala o di bi ti liɣiri ka di da tima ŋɔ a naan kpi. Ŋuni nangban tofu kumiri ka la yɛli ni A naan yɛn kpi. naan ku saɣi a a ka o di bi ti liɣiri ka di da tima ŋɔ yaɣa ka di yɛn nyɛ liɣiri. Ma ka yɛli ni naan kpi. Eh yaɣima yaɣima yisim kpɛ yisim kpɛ. Anchi anchi. A yaa nyɛ jina pɔli an gari ya ŋun yɛn paɣali taati nyɛbu. Daa kani lan ka dari. Gafara. Salam kani. Gafara. Oi amaraba. Oi bandiba amaraba. Jahan je ga baju. Dar zon sa nuwa zon sa ni fula. Oi amaraba. Jama bandiba Amaraba. Oi amaraba. Amaraba. Sannan ko na ka. Aba mi bin mo. Oi amaraba jinin cana wa jin ba almana. Ai kana kin muke kin muke ni ma zaŋ mina. Kallo ai. Oi bandiba. Len kana. Di ŋmanila a bi mila yɛltɔɣa shɛli din mali maa. Ai. Na gafara chɛ gafara chɛ gafara chɛ. Ii, ŋun ni ku nyɛ to ka puu chandi n-nyɛ o ŋun kpalim lurila nyubihi. Eh pumpɔŋ ŋuna soochi kana zuɣu yaa n ku kpalim bɔra de sakuro kan ku de din kan tooi kpalim dira. Di ŋmanila m ma mi baŋ ma. Oi, ka yiŋnim maa zaa manim zaa Yo ya lo sakuro. Ŋahiba nim bɛwula kpamba maa zaa ŋun kam bɛni dama bi N zaa yaɣiya. ni ka n nam pɔhim. Ma ni kana ti pɔhim ka nyɛ de jaazin Oi, pumpɔŋ a be a zindoo. Dama o barigu maa na. Eh. Ni ka lee zaŋ de nyubihi ŋɔ To de tan tan bilgiri sakuro biya biya biya. Sakuro kan Din niŋ sakuro biya biya. Pa sahi. Dooje ko dooje ko kele bol sakuro dibi che. Oi, n zo gaŋa o be wula? Zila ata ka budaali be wula? Dondiri be wula? Wa n zo ŋɔ di niŋ dabaayi ka n nyo o. N baye a kuli nyin yɛli budaali ni o kpaŋmi o maŋ kana ti kaai ma. Ni a zo yi kaara ka a ti bi lahi nyuri o ni a ka tuli o naba. Oi, niriba ŋɔ. Man ni ka ti nyo shɛli shɛm maa. Ee, n biɛli ma ti ya ee dali maa ni. M ba wula yiŋ nachimbili Mahammaŋ doo waɣirili maa. Ee, Mahammaŋ je tuma ŋuna. Zaa zindoo diri o Naawuni yi su naana. Dali maa ka ti ni ku yi mɔɣuni kuna. Ti ga ti ku yila mɔɣuni kuna ka o ʒi bi yiŋ dee limsa tia maa gbuni. Ee, garama garama zuɣu. Ka ti ni puhi o ka ŋmaligi kpe zaŋ chani saɣi dihili tam maa ka kum ti nyɛ bɛ. Ka ti ni yaa yɛn guui chaŋ gba ka m ma kariti ni ti chaŋ ti yuri nya pam, ka ma ni n-guui kpe ka kana ti yɛli ni ŋuni n-kpi. Hey! Shɛli malila nambɔɣu mi Naawuni zuɣu. Nini! Yɛtɔɣ bɔ a yɛri ma. Ni niŋ bɔ? Naawuni zuɣu ni ŋuni n-kpi. Yɛtɔɣ bɔ a yɛri ma. Subhanallahi. A ka a ka a ka na ti puti bɛ a ka ti la kuli garigimi na. To a nyɛla n ku bɛ tibo. Na ma to fo ma noli. A ka a ka a ka na ti puti bɛ a ka kuli garigimi na. Di yɛn nyɛ so yɛn nya yin ka kpa yuli kuli ma. Ka a ba so yɛn kuli ka ka ti yɛ ti so tali. Yisima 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 chɛma chɛma ba bi bɔra yili ŋɔ. N daa zindɔ a yɛtɔɣa maa di ŋɔ noli. Di ŋɔ noli na gba to fuli so yɛn nya nyini yisima. O o kana na ti ka a kana na ti ka ti nya ka na ti garigi ti kuya. Nyɛma o o a yɛ ni ka ni man yɛlo nachimbi maa ni kpima. A yɛ a yɛ yɛlo a bi zaŋ na yili kpaŋ ti yɛlo. Bala bɛ o ka o kani ka o lahi yɛli ma maa n ni yɛli Naawuni chɛl o taali. Naawuni chɛl o taali. A ba bɔnna a sabila naa ni mali tiŋ dabba zuɣu bɛ naa n chɛl o taali. A ba taa la yɛli la ni taali la naa ba. A biri ŋɔ maa di ŋɔ noli pam. Naawuni to nyini chɛ ka yɛya. Wula na yi vam nyubihi maa kuli. N va nyubihi bɔ di bi chɛ shɛli. Gari va nyubihi maa n va. Nyubihi maa bi chɛ shɛli. Yɛn gbaami ka baŋli ka dama dɛ. Bi bi yoma yoma yi yirina bɔri yi laambi yɛla. Ŋun ka ŋun ka ka ti gari o kuli. Eh ŋun ka ka ti gari o kuli. Yɛn gbaami ka baŋ ayi zaŋ a yiri maa kala ni ti ni ti gari ŋɔ. Alhamdulillah alhamdulillah Allahu jalla sha'nuhu farki alquran karim To ni o paɣiri ti paɣiri n Duuma Naawuni, ti paɣiri n Duuma Naawuni, ti paɣiri n Duuma Naawuni. Allahu jalla sha'nuhu parki Qur'ani al-maut la shakka yufnina wa yufniha. To ni n Duuma Naawuni o bɛ ti paɣiri n Duuma Naawuni ni binshɛɣu din be Alkur'aani puuni ni ŋuni n Duuma Naawuni bi sɔɣi ti yɛlli kam zaaha Alkur'aani puuni. Allahu jalla sha'nuhu parki al-Qur'ani al-maut la shakka Yufnina wa yufniha. Ni n Duuma Naawuni o kpuɣi kum ni alikauli zaŋ kana ti ni nimsalinim sani. Acha. Di zuɣu ka biɛhi n-nyɛ li. Allahu jalla sha'nuhu parki al-Qur'ani wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa na'shuruhu yawma qiyamati al-a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika li'atatika ayati fanasitaha fa kadhalika yawma tunsa. To niŋdima Naawuni yɛli Alkur'aani puuni kadama de adiini ŋɔ maa adiini suŋ n-nyɛ li ni nyin ŋun nyɛ ninvuɣ maŋli ka kpaŋ a maŋa ka a labisi a zaɣa adiini maa puuni. A yi zaɣisi ni a ku labisi a maŋ adiini maa puuni bee a ni chi a maa, wan wuhi a ka a baŋ ni bɛ daa nam a mi ka nyini n-nam a maŋa. Huzur iskam nam hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di zuɣu ka o yihi ti tooni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n-tim na ti sani ti dolsi bɛ zuɣu. Parki Al-Qur'an Karim. N-zaŋ Al-Qur'an na ni o ti dolsi ti. Al-Qur'an parki Al-Mautu Yufni Larka wa Babu Ji. Ni Al-Qur'an yɛlli kpibu di ʒɛla talahi doo zuɣu ni ti zaɣ yino kam zaaha zuɣu. Ka dama di afa ni yɛri ŋɔ maa, Naawuni zuɣu ti yi ŋɔ, ti lahi niŋdi waazu. Lihima, ninkura maa bɛ zaa bi zaɣisi yibu na. Lihi bibihi shɛba bɛn ti kpalim n wumdi di waazu. Ka yi ni ninkura ka yi kpe su duri, ka yi kpe su duri. Ka di zuɣu ti yɛn kpami yaɣi di zuɣu pumpɔŋɔ ti bi lahi kpa waazu maa na, ti yɛn li ti ba la bɛ yinsi, n-niŋdi ba waazu maa bɛ yinsi, ti yɛn li ti ba la bɛ yinsi. Bala ka ti kpɛna yiliya. Ji. Tin dee yɛn tɔɣisi Naawuni yɛtɔɣa, bala ka ti tɔɣisiya, yi yɛn buti mi a, ka yi buti. Ji. Di zuɣu ti yɛn niŋ shɛm m-bala. Ji. Ti yɛn niŋ shɛm m-bala. Daadam tibili shee biɛhiŋ chiya maa n-nyɛ bɛ ni yɛn darigi li shɛm. Naawuni ni ti tim lan yɛn darigi li mi ka di wɔɣilim mini buŋ tibili ka di siɣi, domin di bi di bi deeri waazu, di bi deeri waazu. To di zuɣu ti mi yɛn deei afa hacha tumka haya bahiya lili kafi kafi. Naam, ji. Ni yɛla maa ya pumpɔŋɔ ye maa puuni ka ti pɛn gindi niŋdi waazu. Iskam naame. Mary Babuji eh, larika. Ayo. Iskam he. Ayo, ayo, ayo. Di zuɣu pumpɔŋɔ kɔŋ yɛli nuu ka ti niŋ aduwa yaa. Naan ka fa ti yɛn kpali li ti ba yaa bi yiɣisi. Yiŋɔ ti ni niŋ waazu maa, Naawuni zuɣu ti ni niŋ waazu maa, n lahi labi niŋ waazu maa. Ŋun ka mi deei waazu maa ka o deegi domin Naawuni n-yi ti tim na ni ti ti niŋ waazu ŋɔ maa. Kɔŋ yɛli nuu ka ti niŋ aduwa. Rabbana, Rabbana, shukuru ma tolana, allazina amanna, amanna, arzuku lafiya akau, arzuku lafiya akau, toka mini toka, sayin gbargbar. Nina! Naa! Kamina kamina kpɛm ti dee n ti zaŋ n duli ma tɔya ka jaɣa nyɛ yɔɣu yɛla ŋɔ ka jaɣa shifti maa ni yaa Nyama. Ai jaɣa kpɛ zaŋ duli la tima na ai di ku tam teebuli maa zuɣu ka n chaŋ ti nyɛ yɔɣu yɛla a shifti ni bɔ So dai chaŋ ti nyɛ yɔɣu yɛla maa yaa. Amin. Ai, n bɛ azindoo. Eh. Ka a kɔni chani ŋɔ, a wumdila silimiinsili, a chaŋ ka bɛ ti bɔhi a wula ka a ni yɛli? Ai, ai, chima, ai. A nyɛ ni jɛma maa, bɔ ka bɛ yɛra? Yɔɔ zaa mi silimiinsili yɛltɔɣa. Ai, man naala sabi siɣisi ka ʒiya ŋɔ maa. Ni ku chaŋ, ni ku chaŋ ka lo di ku yɛ lee lee gbampiɛla maa yaa beni ka lo how are you? We are fine, thank you. I cut the cut my friend. I cut the cut shɛriga. Naan labisina. Ai, a duro duro, e di duro. Thank you. Eh, to la yɛ. Naan labisina. Salamu alaikum. Oi. Salamu alaikum. Ma fa maraba. Goya. Kana saha wani ku yirin ma. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To, n yaba shinima. Eh, shinima ti yɛn niŋla aduwa de nti. Nti ya. Aduwa ka chen. Eh, da. Di zaa Ma jalla shifti. Aduwa di zaa bi aduwa ne. Ai. Salatu ala nabi karim. Sallallahu alaihi wa sallam. To, Naawuni deemi yi suhigu. Naawuni balimi yi bukata. Naawuni tim ya ariziki. Ami. Naawuni tim ya lafiya. Ami, ami. Ŋun kam doro. Ŋun kam doro nyɛ din sɔɣi Naawuni tibbu. Ami. Ŋun dini be polo ni Naawuni tibbu. Ami. Naawuni tim ti alaafee. Naawuni tim ti ariziki. Ami. Naawuni lebigim sokam zaa yɛla to. Ami, ami. To, tin kpɛna maa alaafee ka ti deei ti kpɛna maa. Zuŋɔ ŋɔ ti kpalim kpɛrila ya puuni n-lee niŋdi nasiha biɛlabiɛla domin ya ŋɔ nima ti gbansabila ti pa wumli galisiya pam ka ti niŋ waazu maa ti ni niŋdi waazu maa niriba bi lahi yirina. Naawuni yɛtɔɣa mi di ʒɛla talahi zaŋ ti tinim ban nyɛ afanim ŋɔ maa ti yɛli ba ka zamaatu zaaha ka bɛ wum. To. Allahu jalla sha'anuhu parki Qur'ani. To ninduma Naawuni yɛli wadaari Qur'ani puuni. Kulli nafsin za'iqatul maut. Ni daadam kam zaaha nyɛla ŋun yɛn kpi n-labi nduma Naawuni na ti tamlan sani. Ji. Allahu jalla sha'anuhu parki al-Qur'an la ilaha illallah. Ni Naawuni nyɛla nagaŋa. Kum maa mi, di bi yɛn yaɣi ti zaɣ yino kam zaaha zuɣu. A bɔra nyin nyɛ ŋuni? Kum maa din paaga, di mi yi paaga, n chaŋ kpe ka kana di kani. N chaŋ kpe ka kana di kani. Kum maa di ŋuna di ku ʒɛla talahi ti zaɣ yino kam zaaha zuɣu. Achiika. To, di zuɣu, Achiika di paliya. Di zuɣu, ti zaɣ yino kam zaaha ti yi niŋdi yɛlli kam ti mini Duuma Naawuni na ti tam yɛla, ka mi ni dahin shɛli a ni gbi ka kul a yi. Allahu jalla sha'nuhu barki alquran mujhe paisa mila hai yaar paisa mila hai ab karesa mila hai nahi kuch nahi. Ni binshɛɣu yɛtɔɣ shɛli din beni nyɛla. Ah, ina kupa. Ala kupa. Ndi kwe nyɛmu kukuya iri ti ta ti yɛli Naawuni maa ni man paya ŋun kpiri zuɣu man paya ŋun kpiri biɛhi mi bee n-ti kuma wara. Are you Azindo? Ay Azindo, ay ay Azindo. Was the drugs good, the medicine? Eh, dile ma ta ke ya ya do. Okay. The checkup says. I thought to call my friend you. You have the results? Surprise. Let me see. Have it. That I can do, Mama. Ndul, ndul Mama. Na mama man poi. Are you really? Hello, hello, ndul Mama. Are you? My dream is a bar. Former, former. My dream is a bar. Doctor, have you seen the results? Yeah, it's weird. Is he really Azindo? Ninyi ni shirin ya Azindo ma. I am me, thank you. I got to talk to my friend. Because the, That is Azindo. the results are saying that Well, Former, from Korea, former. The Kura, what are you for some? man is 2 months pregnant, and I can't believe it because that's not how it goes. So it has to be somebody else. Eh, awunya. Dada. Eh, eh, awunya yel sham. Ma lafiya ma ma fakara biyo. Eh, ngwaya, mama ma. Ngoma uye tongwa dengar kibuba. Eh. Dabe eh diye tongwa dengar kibu. Dizo pansolo. Doctor ngwaya. Eh? Anye soma sultan. Anye bangoma. Adul ma wumani. Nyini shiri nya zindu ma. Ai na na zo ma ma dul ma. Ati tabli na dulum ka san na ma. Mani. Eh. Mpo na nda ku yila yel. Eh. Nkuza lulu ma nkuza nkuza yel tu lulu ma. Eh. Dula ka ta pur ma ka gbuni ka ka zo yo ma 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 yel dul na ya ka zo yel dul. To to foma foma nzo azindo. To gbon ma mi wuro ni eh dulum ma resource ma. De malla pulkirayi. Ka dul ka dul ma resource ma ne bara. Ka dul ma resource ma. A dulum ma ye to ma ma den ka doctor yela ma. Pulkirayi. Ama. Pulkirayi. Din ye shambara. Daka doctor yel doctor n kulli ma. Doctor, is he not 2 months pregnant? Yeah, 2 months. 2 months. Don don ka gbang ma wo. Hello. Hello, na zo ka dul ma me. A dulum ka won dulum. Na zo ka dul ma me. Ka ni si dulum ma na. Ka dul ma me. La le jakale. Ko ka la na zo la le jakale. Pa ti won pa ti. Hello. Hello, na zo ka dul ma me. Nyama garma garma. Ka dul ma me. Ko la me. Ka dul ma me. Amma la pulkira yi. Ay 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 ay. Isma. Ay ay ay. Ay. Mama la pulkira yi. Amma la pulkira. Eh, hello, ma pulkira yi. Somebody is getting Yes. Ala ama loolu mo ngar jire. Waay waay waay. Wai wannan ma yir larbo. Karna wula. Ku shila pe kan ba fata bala. Shara ne ta sabah ma kullu suhma. Ni niriba bi lan yiri ni o waazu ni ka o chaŋ gindi yihiri niriba waazu. Oi! Man yɛra a doosa guumi ka tasibaha chihi ka n yɛra maa. Oi! Kum yɛtɔɣa. Oi, wunna. A doo bini maa di niŋ niŋgɔhi zaa. Oi! Dindali maa m ba afa ni kuli kpɛrila ni niriba bi lan yiri ni o waazu ni. Ka ŋun chaŋ gindi yiya ni o ku ʒimi ka o ti bala na tasibaha maa waɣilim daa yaɣiya. N kana yana n ti kuli gbaai n kuli gbaai n ti ku yɛra ni niri yi kpi ka ka n ku turi n kahindi n doo nina Naawuni zuɣu ka o ti o ni wula a ŋun ni niri kpi ŋuni tooi zaya ka o kana o ku zaya ka o gbaai ŋmaligi kpe duu ti kpuɣi dandan yira wula wula ko yɛla guuri ka n bahi fa lɛbi lu o ti yɛn yiɣisi ka tasibaha gabi o naba ni n di chihi yɛrigi dun ŋmaya o yɛli maa ni man bi wum o yɛli maa ni ŋmaya ni afa nim n kpɛra afa maa a jindoo chaŋla afa maa sani o bi chaŋ bi kpɛmi na bi niŋdi waazu ka ti yiri ti wumdila ni ka bi kpɛna ni bi tiya ni o waazu an waagachi maa la ni an toola soli ka waagachi maa ka lala yan ŋmaya waazu waazu hee Amanga maraba. Wa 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 wa. Oi, na ta wanta. Niri ya ne tin ni yɛtɔɣa milo na. O na wum ti kurara na wum Ate. na Oi, ta zin do ya. O na yiya. Oh. no kpala ashibiti polo Bin daa Wai. do labina la. Wai, din ŋuna A zin do alaafee kana. a jindo tin kana maa ti bi nya a jindo ti ya Azu shiri o chaŋ ba o tumi Wala wani shiri ne. Ani ko sa ali ko mala ji nyawo. Dugu tola dugu tola ni ba la ka ji la ta pa ni bien la. Ni ba bien tile zo ala. Wai dugu tola dugu tola kam min kama min yam tile Ma mi yam tile wula do wula Oi. Ma tala de a shifti ba ne. Ka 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 tile ma jiri pa ma. ne wula Ne bɛ ka de ne ma la pu jira yi. na zindo dɔkita ma n'o ma la puli chira yi wai ai dunguna a nyani a ku yɛn jimi ti yɛn naa ma la pua paɣa n zaŋ a ti pua wai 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 Ai ma fi jira din ŋuna an dɔɣi ka ti nyu kan wa. ye dɔɔni puli Duli ŋun kpaali bahi ka o ti ni chaŋ ti zaŋ duli na ka o zaŋ chaŋ ashibiti na n duli na maŋmaŋ duli ti man yi bi duli mi maŋmaŋ duli o yaa baŋ o n ku di n kpɛ ti duli n duli maa n lɛ koliba maa ni zaŋ ti o di niŋ ma soochi a ku yɛn ʒiya ka dabba dɔɣiri ka paɣaba ʒiya Dila bɔ ma la a ɲininka dila bɔ ma la k'a kɔbili ni bala ma a kɔbili ni. o n'a paɣa maa zaŋ a ti pua Wuli ku ta o si jɛ bɛlɛ ma. A ɲɔgɔn ti ɲɛ de minnu ti na kɛ du gɔrɔ so ti na to gɔrɔ so di dun ni man de man ye bɔn so ma o jɛ ka dɔn k'o pari so. A ɲɔgɔn to a to a sa ma ti bɔ a ba yɛlɛ ma. A jindo yi dɔɣi bia ka ti nyu kukpaɣu gbarigu a yɛn dɔɣila bia a niŋ puma n dɔɣi bia A ŋmɛla ma jeli ma ŋmɛla dɔɣi bia ma ŋmɛla dɔɣi a bia. doo yi niŋ puma A di ba ma a kɔbili ni a kɔbili ni ala. A ŋmɛla ka mina yɛn dɔn do gɔrɔ so ka a ko jɛ ka ba ɲi yɛn dɔni ka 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 bɛrɛ a zuɣu ŋɔ ka n'a bɛrɛ a zuɣu ŋɔ ka n'a jɛ ka ba ka ba dɔn k'a pa zuɣu tɔ. Tila na o ni bɔ a nɔ ya. chela zolla kum zolla kum bi yiri yunko baare. A nyɛ mani pa nyɛ alaafee shɛli ŋɔ maa to Naawuni zuɣu yiŋɔ so n-biɛni niŋdi ansarisi m-mali ma ansarisi ka n chɛ n-ti o ma zuɣu n yaa ŋmɛri m paɣa noli hali ka o ti zomi kpɛla dee binyɛra ashe o daa yɔhim ma mi ka m po taɣi ni bee m mala puu m mala puu chira m mala puu chira ashe o kɔŋ Man daa lan lab hal ni zuɣu labina bɛli n noli ni gba. Oi, man ashibiti maa maa la ya shɛli n daa kuma ka n kɔŋ labi. Dɔkta daa bi tooi nuna ti shia ka paɣa so gba zaa a mi yaa la paɣa maa daa yina la. Ai, n ti kuli kpɛmi ni yaa. Paɣa ŋɔ so ye ye man daa yɛl o a chɛ o so nya a yɛtɔɣa maa di bi ŋmana. Chɛ O daa ku tooi nuna ti shia. Ayo. Man di nali maa di nali maa yi biɛɣu ka n ku doli surum n ti teei paɣa maa yɛla man yɛli n yi di mi paɣa ni bɛ fali shɛli bee tin shɛli n liri o ti dee n ti kpa o zuɣu ni o mini ka o ti pa ti lahi pahi ma lala din baai chuɣu din baai chuɣu mini ka o zuɣu vie maa di yi paai nuu ŋun ŋuna bee n yɛn shɛ o bee n yɛn shɛ o gba ka ʒɛ o ʒɛ duɣu ŋun ŋuna o na o na o bi paɣi o n kɔrigi maa To ti chɛ la ka ʒɛ maa. To lifanim daa bi kana yiŋɔ ti niŋ waazu. Ka waa ti tira gbuni la. Ma di chɛ ma di zuɣu ka man mini yiŋɔ lifanima man mini ba man mini ba yɛla bi kpɛri tabili a yɛ yihi waazu yɛn waazu ka a yɛri waazu ka zaŋdi gbali yɛtɔɣa kpɛri waazu maa kum mini ʒiya ŋɔ maa naawuni di bi pali di pala binshɛɣu daadam ni ti ni o zaŋ o kpalim zuli polo kum ŋɔ ŋuna a ku yɛri li naawuni zuɣu tɔ nyɛvuli ŋmaa lan yɛri bɛ kum yɛtɔɣa naawuni zuɣu a ku bɔhi kpahimbu ka a nya. To maa nyɛla bɛ ni daa yɛli Mansur daa yaɣimi ka n gbaai dakoli nima ka ti yaɣi n yi. Di ninni di dɛ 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 dɛ. Ti yaɣi yi ŋɔ ya m paai yuŋ ka n yɛn dɔni duu ka zaŋ ti n tibili m bɔhindi shɛli. Wai amiya ka di bi viɛla o daa yɛlila yɛtɔɣ shɛli ka dabiɛm gbaai ma ni daa teei di yɛla yuŋ tusuɣu maa n daa kɔŋla gom ni daadam kam zaaha yiri gɔra ka mi kadama ti gomi kana ni dunia ŋɔ maa ni ti gomi kana ni ti di mi kadama dahin shɛli ti ti ni ti doli li Mangi namda piriga kuli sori ani je kalam kwara ani pirili mangi namda. Mangi namda piriga kuli sori ani je kalam kwara ani pirili.